Ehi ma lo sai che è disponibile il mio nuovo store online www.xuder.it dove troverai un sacco di gadget ufficiali e ad edizione limitata Mi raccomando facci un salto e soprattutto codice creator xuderone ma adesso video Allora seguiamo Efesto vediamo cosa succede Non lo so perché non conosco Exo quindi non so cosa possiamo fare Non è male non è male non è male Non è male Dove andiamo dove andiamo Seguiamo Efesto Figo qua dai venite qua Però mi sei fxuder se hai lo spaz me lo devi dare a me Si ce l'ho subito Mi indossio Si ci sono Ef prendi lo spaz f prendi lo spaz Exo Eh andiamo uno sopra Se mi stai attaccato è buono così mi fai diamo in due e li scoppiamo Sì sì Sto salendo Morto uno Figa sono arrivati i rinforzi pesanti sono arrivati Exo Venite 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 Meglio così Ci sono F ci sono Seguiamo sempre lui eh No è white morto easy È un mosh Bravo È andato No da sopra Maledetto Ci sono F Sì sì mi seguo mi seguo Mi conferma mi conferma mi conferma Ok ok Tranquilo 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 Va bene mi seguo F Sopra i Nike Questa sede bianco Sto salendo Qua da me qua da me Ho rimasto la mia Oh questo non sei tu Morto Bellissimo quello che ho appena visto Senti che vola Sì Sono in tre ci bussano Sì sì Uno nel box Morto No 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 Non deve rimanere finito quella persona Mai Sono qua con te F Sempre con te 30 bianco Xiu Un pesciolino me lo farei io Sì anche io Avete Jump C'è tutto F Ne ho tre Ne ho tre venga Vieni vieni Xiu Arrivo F Ti ho perso Sì Uno sopra Sì l'ho visto 32 Mi sembra giusto 35 watt Ok easy Ma è lei che spamma così? Sì sì Uno sopra E splash ok Ok Ti ho perso di nuovo Grande Ok ti ho visto ti ho visto vai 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 Forse dietro di me gente Ho jumpato Sì sono con te Mi taggono Molto che vola Mica male mica male Ok l'ultimo dink Scendo scendo Sono con te sono con te Pi o meno Mordo Easy Aspetta non chiuderti Sono qua con te easy 35 Bianco Attenzione Uno dietro di me Uno sotto Scendo per prenderlo Siete sei team Grazie Grande Grande Non è caduto abbastanza Figlio di Muore con Grande Grande exuder Eh ma Questa è la funny moment eh Senza guardare l'ho fatto questa game Siamo due di uno Abbiamo vinto dai Caccato il mio Bianco 35 bianco Nooo Svurpega Svurpega appena riesce Ok siamo due di uno L'hai messo a pegola Io Sono su F Grande grande Ma che giocata che ho fatto Ma è bellissima A me è piaciuto tantissimo A me pure Non ci credo manco Let's go Ed è free Vai voliamo Vai F 28 punti Non ascolto diciamo Ping F Ping F Ping F C'è uno davanti F Mi hanno gioinato Mi hanno riftato Mi hanno riftato Mi hanno riftato Troppato Ragazzi pronto Morto il mio Bianco il mio Bianco il mio Sei andato però Sto arrivando F Sto arrivando Ragazzi sotto C'è una skin con la oro Si ma sopra c'è uno che mi sta pushando Ma va questo è bianco ragazzi Lo tiro su F Si si prego prego Attenzione Chiudi chiudi E' ancora qua questo eh E' una skinire gialla Dimmi solo se lo vedi A me sembrano tipo potenziatissimi questi giocatori adesso No F F F Come sta mezzo X io? Sto riftando Ok Scusami EXO Tranquillo Tranquillo Torno da te F C'è EXO che è ancora vivo comunque Il tizio ha riftato con me Se vuole può... Si può scendere Sopra attenzione Una bugia Ok ce l'ha confermato Si viene sopra Ho una jump una jump appena presa Piazzi piazzi Piazzo qua eh 120 Si vado vado Qua Dove? Ok Si comunque la gente è soft aim Cioè Mi dilagnano le persone Easy Ho uscito il cabo Lascia un big se lo gradisce Prendo tutto quello che vuoi Andiamo X io prendiamo il pad Vai E' uscito? Bravo Figlio di p***a In base ce n'è poi uno da tre Ah anche se c'è cinque team? E' certo E' vero E' vero E' vero Ti ho pensato Ti ho perso Si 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 ti ho visto Sì perché sotto c'è gente E' vero E' vero E' vero E' vero Quello è un hit Quello è una piccola Quello è una piccola Ci andiamo E' un hit Morto Questo è stato impossibile F***a Brauzio Brauzio Oh f***a Ho preso una kill Uuuuh Un altro kill Oh 80 punti 80 punti Morto Brauzio 2 v2 2 v2 2 v1 adesso Si Da qua Non ho materiale x u0 Da uno dall'altro Uno dall'altro 45 Morto Grande Grande Grande